turangku, ai erkiteken enggo sumangken peranin kami sada lako, ai pebagiken kami si merinana, mereken mama benih. Bas peranin kami si jabuken bana bas wari sendah. Ya, enak bandu kami, kami yang pebagiken kami terus kerina. Masuk ke arah kanan, ai darat langsung ke arah kawes. Bage ia. Enggo. Adi enggo rundung gelah si suruh pas sekali Karo mergana si rende. Iya, temanndu laguna, Bang. Rudong-rudong kegeluhen. Iya, Mama Karo si rende. Oe. Rudong pagi geluh e. Oe. Iya, eman bandu anak beru Karo mergana, atur, eman kam anak beru. E kerna bereken bunga benih, nandangi anak si ndabuken bana. Apa dage kam anak beru Karo mergana? Pagi malam. Ya, eman bandu kami Bukit mergana setempat dari Ai nomor lebuh anakku. Mereka pasti kusudu. Alah, boleh bagi pertemuan sangat yang bertuah tanah bayang. Rina kam tentu kai, wala sekali. Mantan dalan, oh, nade. Bage pe man puang kami. Kembali pertama sekaligus, Pak. Kami lagu terus. Mantan dalan, oh, Bapa. Iya. Waduh, kampung kami. Betul, pas itu kan kira-kira iya, mesui kel ateku. Dia genduari mesui kel ateku. Amin, amin. Oh, Bapa. Nah, enda kita pernah bertemu. Ayo, maka man banta anak beru. Si berikan pas-pas teman. Terkait bubuta, gelah sangat yang jauh. Ketua Tanah Bayang. Nah, saling berjalan berbubuta. Kami lebe. Iya, kerina kita ngatur, asal tadi. Asal ini. Nah, ini pokok kita, lah. Oh, kita syuting, oke, iya. Arah aku bang syuting, nah. Nindu min mane. Terus, warna turun menteri, oke, iya. Nindu min Bapa. Tangis telah pengadeng. Ya, adi enggo rampung kena ndai angkat merkara-kara anak beru Pendekar. Ras kam angkat sara-kara anak beru, adi tim mergana sementara mergana. Jadi ini paling lagi, Mama Karo. Mutar kin, mutar kin, mutar minggu. Weh, labo angkat, beru Ginting e. Udah, putar ka. Putar, Mama Karo. Putar-putar saja, Mama Karo. Lu putar man kita. Iya. Udah, asak, Mama Karo. Asak, Mama Karo. Iya. Ha, ha, ha. Jongkok, beru Karo. Ai, kan pas kita Mama Karo, eh. Iya. Balik pandangan. Pasangan ideal, serasi, sekolah serasi. Paskanlah pagi pas tengah 10. Iya, maju Mama Karo. Putar, beru Ginting. Iya. Putar tempat, beru Ginting. Ajari Mama Karo di beru Turi. Daging cembi anak kami yang berikan ini. Kebawakan anak kue. Putarlah, beru Ginting, putar ka. Iya, putar-putar saja kita. Woi, lu putar eman kita. Iya, tabah. Bukan Mama Karo, engko. Ih. Hei, pas kali, pas. Pas kali musik TV. Iya. Ih, langsung dong. Iya, bagi-bagi Mama Karo, ada simpan dulu beru Ginting. Adi kena gendang e tentu udah di gendang tu. Sadang kai bas kukuna bas kena. Kam lagi ngatur-ngatur bas kena tu. Ayo nanu si buka. Atur lagi gendang tu. Atur si coba. Iya. Anakta. Aras pernenta. Jenda lebe ning kami man kam, sembuyak kami si Paranggomo enda, mari ras kita jenda cinder. Karo mergana, apai pe kam la erndobah, ulau kami kam ku jenda. I bas enda ngataken bujur kal kami man bandu kerina kam, kalimbubu kami, apai pe kam erndobah. Terus ku puang, enggo sempatkenndu reh ku kerja adat anak bebere kempu permainndu i bas wari si sendah. Kalimbubu kami, apai pe kam erndobah, kami pantas cinder jenda, kula kami nge enda enggo metua, tapi ukur kami langa boli. I bas enda ning kami lebe, mindo maaf kami man bandu ntah salah gia kami kari ngerana. Kalimbubu kami, rebih enggo pasu-pasu beberendu, kempundu duana, erkelang-kelangken arah pendeta. Makana i bas sendah adatna, i bas enda ning kami ngataken bujur man Tuhan. Makana enda me kami Bukit mergana kerinana. Enda me kami tulang eda. Aku enda labo beluh kal ngerana. Tapi tek kami bas kekurangenku e, kekurangen kami e, kam nambahisa. Dage aku pe ngataken bujur kal man bandu kerina, lebih senina kami si Paranggomo enda. Anak tenda ndekah aku Paranggomo enda. Tapi i bas wari si rebih denga ia ipasu-pasu ras beru Ginting. Jadi i bas enda ning kami man bandu senina kami si jenda e, ngataken bujur kal kami sebabna kam nge enda rusur ngenenca anak tenda jenda. E maka ning kami pe, adi jenda ka pagi ia, e kam ka jenda nandaina ras bapana. Adi joh ka pagi ras ka kita, e maka kita ola nai kita pisah. Kai pagi kerjandu kataken kami. Bage me ning kami, aku pe enda labo gedang ngerana, mejuah-juah kal kita kerina. Cawe perjabun beberendu, kempundu, permenndu i bas wari si sendah. Jumpa pagi ia, anak dilaki, anak diberu, bage me ning kami tambahi bapa gundana. I jenda aku ngerana, i ja i bas wari si nderdih, enggo reh ku rumah anak engkap Daniel Bukit. Bas enda reh nina, i jenda reh aku ku rumah, ndahi kam nande ras bapa, ate kami ras nande, kam jenda bapa ras nande nina. Tuhu-tuhu meriah ukur kami sekeluarga, erkite-kiteken enggo tambah anak kekelengen i tengah-tengah jabu kami. Tambah tolena, endam kami erbelas man kalimbubu kami, i ja gelah enggo tehndu denggo, enggo tambah bere-berendu i tengah-tengah jabu kami. Bas enda tuhu-tuhu meriah ukur kami. Ola denggo erpendobahen debahenndu bere-bere si jenda ras bere-bere si reh i bas wari si nderdih. Jadi aku pe sebaren nca beluh ngerana, bujur kukataken. Bujur man bandu kam kalimbubu kam, banci kam kundul. Tandai 1.763.000. 1.763.000. Dibe, bahken man pengantin. Turangku. Ya, jadi ada musuh. Kekelengen kami, kam anak beru kami, kerina si enggo reh ku bas ingan enda. Lebe ikataken kami, bujur man kam kalimbubu kami, piga-piga merga, gia i bas pengataken kami, gelgel nari, labo bas bagi ukurndu, enggo piga-piga kali icakapken kami bagenda. Kami meken undangan pe maun-maun labo situhuna sempurna, tetapi bage pe reh kang kam ku ingan enda i bas pas waktu si pas kang bagenda. Deba-deba lit kang arah handphone pe ngenca ipeseh kami man bandu. Bage pe seh kang kam bas ingan enda lako petunggungken bas lakon tah pe anak kempu tah pe bere-bere permenndu bage kap atendu. Sagena i bas pe kerehenndu ku jenda deba-deba ntah langa ka bo isalami kami, tapi ning kami, kami sekeluarga, keluarga Ginting mergana, enda me bas rana sada enda me aku peseh salam mejuah-juah man banta kerina. I bas aku belas sada enda em kap ngataken salam mejuah-juah man banta gelah sehat-sehat kita kerina. La lupa aku ngataken sa man kalimbubu kami, ntah gia ndai pengkimbangken amak, ntah pendudurken isap, labo bagi si nisurandu. Tetapi bage denga ngenca kengasupen kami, kami sukut Ginting mergana i jenda. Terlebih-lebih man anak beru kami si ngelakoken lakon enda pe, la kap ndur latih-latih ndahiken lakonndu, pekenaken dahinndu gelahna ola lit abat-abatna bas lakon kalimbubundu enda atendu. I je pe kami ngataken bujur kang man bandu, rasa toto kami man Dibata gelahna sehat-sehat kam, sehat-sehat ka kita kerina, janah pe lit kekurang-kekurangen kami, kami mindo ni ajarindu. Katangku enda labo kata pendungi, lit denga sembuyak kami si nambahisa. Jurung kami isap, enda ola tama sangkut ukurndu. Bage pe ntah i ja ndube penaken sembuyak kami enda kam. Mungkin saja bagi cakap sembuyak kami ndai tenah-tenah. Mungkin saja melalui HP. Jadi enda pe bujur sikataken kami man bandu, enggo sempatkenndu reh ku ingan enda. Aminna gia ndauh ras susah payah, enda sangat dihargai kami enggo seh kam ku ingan enda. Jadi, man banta pe kerina sembuyak, enggo ka kita tedis i jenda, i bas ngelakoken pejabuken anakta, enda pe ning kami bujur ka ras mejuah-juah. Terutama ka man bandu, biak anak beru kami, si enggo ngelaksanaken latih pesta enda mulai mungkin embah nggeluh selambar nari seh asa gundari. Enggo kapndu latih enda labo kami ngasup mbalassa, tapi ertoto kami rusur kalimbubundu gelah pagi mereken Dibata man bandu kejuah-juahen ras kesangapen mbue ka rejeki. Jadi enda me ning kami, terutama ka man bandu anak kuta, si enggo melaksanaken enda kerina, la lupa kami ngataken bujur. Bagenda me nca kuakap ning kami, kami ya senina sepengalon. Jadi bas enda aku bujur kataken, ntah apai kam sembiak kami si nambahisa enda, katangku enda kata tambahan. Bujur. Manang nande bapa da kam, telunta kami jenda, aku kan jadi suruh ngerana. Jadi, aku men pesan man anak kami ngenca. Pertama be man anak kami atau bebere kami, ande erjabu enda, tentu dah kam enggo bebih kam pasu-pasu. Tapi ande ning kami bapandu si gamet bapandu mamandu jenda, ande erjabu enda ningku sumpah. Oke. Tapi mbinasa si mesera. Nah, bage ka pe dah kam, kam erdahin mungkin bas kota duana. Ande jaman gundari dah kam. Ola kam pagi lupa, hukum karmeda tetap berlaku. Ande hukum pemerintah dah tukurna di BSN ras ndai kin. Tapi ande hukum karma tetap bagi jalan ini. E maka, sada capindo kami man anak kami, jaga nama baik keluarga, kekeluargaan, ras sampati orang tua, ola susahi ukurna aja pendampatan. Jadi kami atas nama Bapa Nande, labo ngerana-ngerana, si rem ras bujur. Bage-bagen man bandu kempu duana kam. Aku la labo tandaindu. Aku rending ulang kam man bangku bage. Situhuna kal kebang ajar kami man bandu, labo kami beluh. Sesuai ras pengukuri kami, lit pemetehndu maka pemeteh kami. Tapi amin bage gia, maka kami ertoto, sehat-sehat kam, ersada arihndu, pasu-pasu Dibata jabundu, uga isurandu bagelah idapetndu. Bagen toto kami, kami kerina kalimbubundu. Man bandu pe kam, anak kami ras bebere kami, ertoto kami. Makana ersada sehat-sehat kam, dan rezeki kam, kam pejabuken kempu kami. Dan bagen Ginting mergana, ola kam ertap-tap bas kinilabuhen kami, tapi em pagi danta seserajaran pudi wari. Bagen ningku man bandu kam kerina kam, kam Ginting mergana. Bagen kempu, reham pagi tukurun kam ntah kita. Makana labo geluh kami pan ajar man bandu ningku e. Erkiteken lit pemeteh kami bagen. E makana sehat-sehat kam, pasu-pasu Dibata jabundu. Uga surandu bage dapet bagen toto kami. Aku pe bagen ngenca, geluh aku ngerana man bandu, Ginting mergana. Bagen kami, bujur mejuah-juah. Kam duana orang berpendidiken. Jadi pindonku e pagi adi banci e ikutkenndu. Si keleng-kelengen kam, si ajar-ajaren kam. Ola bandu lit perbedaan orang tua si parang guam ras si kayu embun, e ca pindonku man bandu me, duana kam. Jadi aku pe sibar-sibar bage ngerana, bujur ras mejuah-juah. Ntah pe kami bas wari si sendah, enggo me kam itabalken, niisahken secara agama, bage pe secara adat Karo. E maka kam enggo dikataken enggo tua-tua. Jadi peraturan tua-tua enda, walau pe kam labo paham sakal, nungkunlah kam man tua-tua si enggo leben bas kam nari. Dekap nai kam petuah, kam bulang-bulang tandai nge tidak. Enda ni umpamakenna jong torong. Jong torong enda ertina, bisa kurang-kurang tuana pe adi ditorongken, boleh dikataken enggo ia jong torong nina. Jadi idah kam adi tua-tua dingen enda sifatna pe paketulah sifat tua-tua. Ola nai ka sifat si biasa-biasa bandu, gelah pagi idah kam jabundu langgeng. Arti langgeng enda ningkenda e kai pe dah kam Dibata nge penentuanna. Ka gelah ola kita erban si la bagi ukurta, maka terjadi hal-hal yang tidak diingini. Jadi si enda kempu duana kam. Jadi bage me kam bagi si enggo kam nina nipasu-pasu secara adat Kristen. Jadi isah pe dah kam ajar ras pedah, mumin bulik belala iberekenna. Em kena camkenlah gua nina kata adat, kata agama si enggo nipelukndu bas wari si reh. Ini dah kam Mborang pe dah kam labo bebere ngerana, bebere kam nca denga aku beluh melasken kata man kena duana. Ras enda pe labo enda kata pendungi. Dapat pai ka kami dah kam si kami tung si panggung kami jenda terusken ca kata si enda. Bujur. Arah turangku, enggo ka kam seh sura-surandu, erjabu ka bere-bere kami bagi sura-surandu. E maka cawir kam metua ojang ras turangku, seh bagi sura si enggo totokenndu sendube. E makana apai kami je idahndu pe labo pulung. E maka ola tama-tama sangkut ukurndu, enggo me pulung kami je atendu. Erkepe-kepelah kam, ojang ras turangku. Bage pe kam, bere-bere kami. Selamat menempuh hidup baru, ning kami man bandu, adina kerna petahun melala itehndu. E makana enda perjabunndu enda, balilah kam rukur bagi mulai dari nol. Kai pe la kueteh atendu, apai masuken orang tuandu si begindu ndai, masukenndu kerna ku pusuhndu, dalankenndu, e maka banci perjabunndu bagi ni ukurndu, rarih kam. E ngenca saling pengertian bagi lagundu ndai, kusayang-sayangi nindu ndai dah kam, ola bas bibirndu atau pe kecek lagu ngenca. Tetapi balilah lagundu ndai lah pendalanndu. Bujur, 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 kita kerina, salam sejahtera man banta kerina. Jenda enggo pejabukenndu anak si nguda i tengah-tengah jabundu ini, e maka i bas enda kataken bujurlah kam man Dibata, sebabna kam enggo cawir metua, ikataken i bas adat Karo. I bas kam enggo cawir metua edi, labo pangsiun. Tapina tatap kade-kadeta si mbelang permenda, i bas ia dahiken dahin anakndu i bas perjabuken si terakhir enda. E maka ning kami, kami tegun kalimbubu si kalo ciken-ciken, sangap kam pejabuken anak si nguda i tengah-tengah jabundu, sangap kam maba gelar i bas kam enggo cawir metua, sehat-sehat kam duana bibi ras kila, ersada alihndu, ulanai kam rubat-rubat, lang pe labo kam rubat. Bage pe man kam, empu kami ningku sekali, sangap kam njabuken bana, kai si enggo kataken pentanda i inget-ingetndu, kusur-kusurndu i tengah-tengah pusuhndu. Enda nca ngasup kami belaskenca i bas kalimbubu si ngalo ciken-ciken. Bujur. Sangap kam pejabuken anak pe kembali anak pe kembali. Sehat-sehat kam, murah kata Allah untukmu. Man kam pe kempu kami tah bebere kami, si beru pe bebere kerina. Adi sangap kam menempuh hidup baru. Sehat-sehat kam, atur tupai man Dibata, ringanna rezeki ras kesehatan man bandu. Uga risuda ogelah kepada Tuhan. Bagenda kuakap enda bas sangkut kelas puang kalimbubu si ngalo pertentu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Nih, tambahi musik nama mina. Enda lebe kaki isina. Enda. Ue, enda lebe. Ena alokenndu beras meciho ras naruh manuk raja mulia. Gelah ermulialah kam metuk jabu si mbaru enda. Enda me sura-sura kami mamandu ras mamindu. Sagan kami, bereken kami gara lampu ena man bandu, gelah bagi perterang lampu ena lah pagi perukurenndu jenda nari terus ku pudi, sangap kam pejabuken. Ras ena peralatan rumah tangga berbentuk piring, penggulen, ras ukat kerina segala macam. Ena manuk bereken kami man bandu. Manuk enda dahndu asuhindu. Adi banci bereken kami sada, jadikenndu pagi 30. Sebab kami mamandu ras mamindu labo pet gulen terong. Manuk nge date kami, maka adi reh pagi mamandu ras mamindu ku kutandu, e dahndu manuk e lah pagi gulendu bage sura-sura kami. Ena kai ena? Aku talah ena labo kuangka alokenndu. Weh, la kam pernah kuidah talah. Ya, jadi lit denga kin. Lanai lit, lit denga. Ya, beken terus ya. Pun bere-bere kami enda, ena menandaken dahndu, kam enggo cawir metua, iket kami tare kain panjang mahal, segelah mahal kapndu perjabun bere-bere kami enda, bage pe mahal kapndu nagangi gelarndu kam cawir metua enda. E nge dahndu sura-sura uda ras kaka Pekanbaru nari. Kak, adek, adek. Sini, Bang. Satu, dua. Enggo ka. Enda bas ise nari ka? Oh, enda kam ka. Oh. Enda me, duana kam ras songan. Enggo persada-sada mamandu ras mamindu si Pekanbaru nari tukurna kain panjang. E me kap asli tenunen Langkat. Segelah rangkat-angkat rejekindu kam manteki perjabun si mbaru enda jenda nari terus ku pudi, bage nge sura-sura mama ngudandu ras mamindu si Pekanbaru nari. Enggo, ena japa nari ka? Japa nari, mamina ja nari? Oh, Lau Buron. Oh. Ena pe enggo ka persada-sada mamindu si Lau Buron nari. Tukurna kam dahndu kain panjang mahal. Em dahndu tanda-tandana keleng tena ngata kam bere-bere kami. Bas bentuk perjabun si mbaru jumpaken Karo mergana bas wari si sendah. Enggo, enggo. Odongndu Kendit nari nina. Em dahndu ban kelengna tena ngata kempu, e maka tukur odongndu kain panjang, bage pala-palaina Kendit nari ku jenda. Em dahndu pasu-pasuna segelah keleng pagi tendu perjabunndu e, bage nina nondongndu bas si Kendit nari. Enggo. Man nari. Ena tukur edandu kain panjang mahal, segelah mahal kapndu perjabunndu e, bage nina nai edandu si Panduman nari. Enggo tukur silih ningku sekali lebe ka. Tukurna kain panjang, tanda-tandana meriah ukur silih, i bas perjabun bere-berena, nanda-nandaken kam enggo cawir metua, bage nina silih. Satu, dua. Enggo keri? Enggo? Ya, enda corong ndai man bandu kam anak beru Ginting. Mimina nari me, bekenna gelarna, uis gampoh, erga mahal man orang tuana, nandakenca kempu kena duana enggo cawir metua. Enda kasa nari, selendang. En selendang murah, ertina gelah panjang perjabun kena, murah rezeki kena, kai dua isura uga dapet. En panjang murah kang bas mamina, bo enda. Tadi nang enda kami nondong. Kain panjang murah, bas nondongna nari, emkap beruam. panjang perjabun kena, murah rezeki kena. Enda me ruah kami, emkap kami puang kalimbubu si ngalo perkempun i bas telko nari. Enggo ndai persada-sada kami gegeh kami jenda. Ai adi idah kam kin ola dalu nina-ina inenndu, pasu-pasulah igetapkenndu ku pusuhndu. Bage me nin kami. Man kam bebere tah kempu kami si njabuken bandu suari sendah. Seterusna man bandu ka emkapen anak beru kami. Munte mergana ras turang kami sebere Sinisuka. I ja pe enda enggo isehken kami luah emkap uis lumbung, maka dah mungkin cawir kam tua secawir-cawirna. Bage me harapen kami kalimbubu si ngalo perkempun i telko nari. Tiket ndai. Setan kam. Jadi, enda man banta kita sukut Ginting. Kerna luah pe enggo me dahndu erdalan bas kalimbubu bere ras puang. Maka dah kam kin iampunndu atau inaloindu cakap kalimbubu ras puang. I ja kam ndai senina kami. Deh, doni, ranan man kalimbubu ras puangta. Deh, deh, Bang. Ai singkat bandu katana, anak beruntah enggo isuruh aku nina. E maka kalimbubu kami, puang kami, bujur kal kataken kami man bandu kam kerina. E kerna ngaruhndu, sada persada kam labo kami ngasup mulihkenca. Tapi ertoto kami ku Dibata si perkuah ras perkeleng, gelah berekenNa man bandu kesehaten, sangap kam cari, panjang umur kam kerina, gelah banci ku seterusna man teman kami ari-ari ras man perganin-ganin kami. Bage me nin kami nandangi kam kerina, kam kalimbubu kami bage pe ras puang. Dage man bandu sebiak kami. I ja pe ndai kalimbubu ras puangta enggo erbelas mereken toto ras pasu-pasu. Kai nina kalimbubunta, sangap kam kerna pejabuken anak kekelengen tengah-tengah jabundu. Maka si enda kam tergelar bas wari si sendah enggo cawir metu. Maka nina ertoto, yah gelah panjang umur kam, banci denga pagi kam jadi galah gedang kami, seterusna. Enda nina kalimbubunta ras puang. Maka man bandu sebiak kami ras agi kami. Gia kam enggo cawir metua, tapi nina kalimbubunta ndai kam labo pang suah. Maka ertoto ia gelah kam pe sehat-sehat ras seterusna. La alu bage, ndigan wari pagi kalimbubu ras puangta ertenah, nislah kam pedas. Jadi bas tengah-tengah jabu kalimbubu, banci kam tetap jadi sira ras terang. Ja pe kam enggo seh bas pertenahenna, enggo tenang akap kalimbubunta kerina, idahna kita anak. Enda me kuah pengarapen kalimbubu ras puang. Dage man bandu, anak kami ras bere-bere kami. I ja pe kerna kata telah si enggo isehken kalimbubu ras puang, enda kerina berdasarken kekelengen. Jadi oleh kerna si endalah kam, maka ning kami orang tuandu, ergaindulah kerina kerna cakap kalimbubunta bage pe ras puang. Adi kerna pendidiken nina ndai, enggo kam cukup erpendidiken, idah kami bas papan gelaran, bage nina kalimbubu ras puang. Tapi erkiteken merawat ningen enda, bali ras kalak nukur Honda, erjabu e pe ampir-ampir bage ka. Asam di gunung, ikan di laut, dikuali bisa bertemu juga. Suka saja nge, sab enda tanggung jawab orang tua kerina. Erjabu aku nande, erjabu aku bapa, nina. Jenari tu anak beru kedua belah pihak. Ai mengonung perjabun. Tapi adi merawat e, bagi kalak nukur Honda ndai. Nukur si suka nge, tah krediti gia. Tapi tempoh 6 bulan enda, ola ndekenca bekana, ban e pe ola ndekenca sama. Sura-sura kalimbubu ras puang. Enda me kuah kata si banci isehken kami man bandu anak kami, jenari man bandu kalimbubu ras puang kami pe, sibar-sibar bagenda me kami ngasup kerna ngampu atau ngaloi cakapndu ndai, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Lit nge kita si namai.